Arnat qulit Siumumut attuumassuteqartut partiip allaffeqarfiani allattaanermit nikassarneqarlutik tiinganiarfigineqartarsimanerarlutik Siumup siulersuisuunerinut allagaqarput. Taakku ilagaat Folketingimut ilaasortaq Aki-Matilda Høegh-Dam. Isumaqartugut tamakku arnanut allanut ingerlateqqinneqartassanngimmata tamakkua ullumikkumi ingerlaannaq unitsinneqartariaqartut. Sakkortuumik kinguneqartinneqartariaqartut. Qeqertarsuatsiaat Kangerluani aatsitassarsiorniartut pillugit ilaatigut aamma nutaarsiassaateqarpugut, ataasinngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Nualluut coronavirus pillugu aallarniuteqassaagut. Nualluummi nunatsinnut aatsaat taama qanitsigilerpoq. Danmarkimi inuit sisamat tunillatsereerput. Islandimili inuit pingasut tunillatsissimallutik. Nualluullu aatsaat taama qanitsigilersutut ikkaluartoq nunatsinnut anngutissagaluarpat nunarput piareersimasoq nappaatit tuniluuttartut pillugit ataatsimiititaliarsuarmiit oqaatigaat. Una virusi, tassa coronavirus, tusaannarlugu. Amiilaarnaqaaq. Tassa inavianertorujussuummat ilaa aamma sillimasariaqarpugut. Siullermik imatut eqqarsaatiginngikkaluarpara. Taava kisianni eqqartorneqaleraluttuinnartillugu misissuataarpara sunaanersoq aamma qanoq sunniuteqarsinnaanersoq. Coronavirusi Danmarkimut anngutereerpoq. Nualluut nunatsinnut anngutissagaluarpat piareersimasoqartoq nappaatit tuniluuttartut pillugit ataatsimiititaliarsuarmit nassuiaatigineqarpoq. Er vi faktisk ret godt forberedt. Piareersimalluarpugut. Danmarkimi pisut kingulliit aamma Danmarkimi peqqinnissaqarfiit qanoq aaqqiisarnerat malinnaavigeqqissaarneqarput. Vi har kigget de planer igennem, vi har. Pilersaarutigut qimerlooreerpagut, pisut assigiinngitsut eqqartornikuuvagut, soorlu oqartussanit qanoq qisuariartoqassanersoq, tunillatsittoqarsimaneranillu pasitsaassinermi misissugassap Danmarkimut qanoq nassiunneqarnissaa, misissorneqarnissaa, kiisalu akissummik tigusinissarput. Taamaattumik piareersimalluarpugut. Coronavirusi nunatsinnut anngutissagaluarpat qanoq pisoqassanera innuttaasut ernumanartippaat. Qinera asserlugu immaqa pissagaluarpunga. Qanoq. Tassa. Ulorianarsimammat ilaa ajorami. Sikkiattasta nalinartiga neriunnaanngilaq annginnissaa nunatsinnut. Kisianni aamma issaqqiamni neriuutiginngeqaara. Nakorsasiullu taanna nalunaaruteqartoq mianersoqqusisoq toqussutigimmagu soorunalimi ernumalaarpunga. Ernumagivara. Nunatsinnili nualluummit tunillatsittoqassagaluarpat piareersimasoqarnerarlugu oqartussat eqqissisaapput. Som sagt, vi har diskuteret alle scenarierne igennem, og vi Qanoq pisoqaratarsinnaanera eqqartorluareerparput. Taamalu pisoqassagaluarpat iliuuseqariaannaalluta. Apeqqutaavoq qanoq piareeqqappa, qanoq iliorniarpa nalullugu iluamik ersarinnginnami qanoq ilaa, okay. Qanoq iliuuseqarnissaminnik tulleriiaarinerit ersarissumik takusinnaagaluarukku ernumassanngikkaluarpunga. Tassa piareersimappat toqqissisimassapput immaqa inuit. Illimmi? Tassa kilalugu. Ja, misigissuseq toqqissisimallugit nunarput piareersimappat. Danmarkimi coronavirusimik tunillatsittut paasineqareersut sisamaapput. 122-llu angerlarsimaffimminiiginnaqqusaallutik. Nunaqarfiup Qeqertarsuatsiaat eqqaani Greenland Anorthosite Resourcemiit aatsitassarsiorusupput. Aatsitassarsiulernissamullu inerisaanissamut aatsitassarsioqatigiiffik Greenland Anorthosite Resource Greenland Wintersimit aamma aningaasaateqarfimmit Vækstfondimit aningaasaliiffigineqarpoq. Maani Qeqertarsuatsiaat kangerluata qinnguani kuussuatsiaani anorthositsinik aatsitassarsiorusupput. Aatsitassarsiulernissamut misissuereernermi aatsitassarsiornissamut akuersissutip tunniunneqannginnerani piumasaqaatinik naammassinnissamut suliassat kingulliit suliarineqarput. Anorthosit glasfiberiliornissamut, qalipaasiornissamut, cementiliornissamut, aluminiliornissamullu atorneqartarpoq. Aatsitassarsiorfissatullu piukkunneqartumi anorthositsip annertussusaa pitsaassusaalu neriunaateqartorujussuusoq misissuinerit takutikkaat Naalagaaffiup Aningaasaateqarfiani Vækstfondimi aningaasaliisarnermut pisortap oqaatigaa. Namminersorlutik Oqartussanit pigineqartup Greenland Winterip aamma Vækstfondip aatsitassarsiutileqatigiiffimmi piginneqataassutsit tamarmik immikkut 3 procentit pissarsiaraat. Tamarmillu immikkut 1,5 million koruuninik aningaasaliipput. Aatsitassanik piiaaneq aatsitassarsiornerlu Kalaallit Nunaata aningaasaqarneranut qitiulluinnarpoq. Kalaallit Nunaanni aatsitassarsiornissamut suliami neriunaatilimmi aningaasaliinerput Greenland Venturelu nuannaarutigaarput. Tassa sumiiffimmi suliniutimut annertuumut suliffissanillu pilersitsinissamut tapersiisinnaagatta. Nunaqarfiup Qeqertarsuatsiaat eqqaani ukiut pingasut missaat qaangiuppata aatsitassarsiortoqalersinnaanissaa aatsitassarsioqatigiiffimmiit Greenland Anorthosite Resourcemiit naatsorsuutigalugu ilanngullugu paasissutissiipput. Nunatta Tuluit Nunaannut niueqatigiinnissamut upernaamut isumaqatigiissuteqarnissaa neriuutaavoq. Isumaqatigiinniarnermi siulliulluta iliuuseqarnissarput tullinnguuppoq, Nunatta Sinniisoqarfiani Bruxellesimi pisortaq Mininnguaq Kleist taama oqarpoq. Nunatta Tuluit Nunaannut niuerutigisartagaani rajasaarulliillu pingaarnerpaapput. Nioqqutissat taakku marluk nunatsinniit atorfillit tulunnut niueqatigiinnissamut isumaqatigiissuteqarnissamut missingersuusiamik upernaarut saqqummiussinissamut ulapputeqarnerannut pissutaapput. Tuluit Nunaat EU-mi niueqatigisatsinni annerpaat ilagaat, taamaammat inissinnissaa pingaaruteqarpoq, Mininnguaq Kleist oqarpoq. Qilalukkaqaqortat nunatta kujataata kippasissuaniittartut Nuullu eqqaani kangerlunniittartut 1920-mi nungunneqarlutik tammarput. Ilisimatuut piniartullu peqqutai isumaqatigiinngissutigaat. Uumassusilerituut qilalugaqatigiit Tunumi toqorarlutik nungoratarsinnaanerata aarlerinarnera nalunaarusiami nutaami oqaatigaat. Oqaluttuarisaanermiillu assersuutissaqarlutik. Qilalukkaqaqortat nunatta kitaata kujataani ukiut hundredet missaat tamatuma siorna pisarineqartarnikuupput. Uumasoqatigiit taakku 1920-mi nungunneqarlutik pisarineqarput. Miluumasut timmissallu pillugit Pinngortitaleriffimmi Immikkoortortaqarfimmi pisortaq Fernando Ugarte oqarpoq. Piniartup Leif Fonteinip silap pissusiata allanngoriartornera uumasut tammakaaneranut kisiat pissutaasoraa. Aarrit, qilalukkaqaqortat timmissallu assigiinngitsut Issittumi piniagassaapput. Taakku nalinginnaasumik sikumiittarput, taamaattumik kangerlunni sikukinneruleriartornera immallu kissakkiartornera ilutigalugu tammariartornerat ersarippoq, Leif Fontein oqarpoq. Arnat qulit Siumumut attuumassuteqartut partiip allaffeqarfiani allattaanermit Mikael Petersenimit nikassarneqarlutik tiguneqartarsimanerarlugit Sermitsiaq AG-mi februarimi saqqummiunneqarpoq. Inuillu qisuariaataat arnanit saqqummertunit tupaallaatigineqarput. Upperineqarnavianngilasi, upperineqarnavianngilasi, upperineqarnavianngilasi. Arnat qulit Siumut siulersuisuunerinut allagaqarnerminni taama misigaat, tamannali uniinnarfiginagu siulersuisuunernut allagaqarput. Allaat taava imaattariaqarluta uppernarsarniarlugu qanoq ilumoorutsigineripput, uppernarsarniarlugulu inuit assigiinngitsuusut assammik allattariaqarpagut. Arnaavugut qulit, upperineqassanerpugut. Allagaqarniarnerli arnanut imaannaasimanngilaq, oqaloqatigiinnerit annilaanganerit pissanganerlu misigaat. Aki-Matilda Høegh-Damip 17-inik ukioqarluni kanngutsaatuliorfigineqarsimanerarluni allakkamini ilaatigut ima allappoq. Nutsakkalu illukarteriarlugit qungatsikkut itisuumik anorsaajutigaluni naamaarmanga. Amiilaarnarnerpaavorli taamaasiitigaluni nulukka tigummagit. Uanga qerisarnikuuvunga nalullugu sussanerlunga tupaqqallunga. Arnallu partiip iluani nikassarneqarlutik tiinganiarfigineqartarnerat unitsinniarlugu allagaqarput. Isumaqartugut tamakku arnanut allanut ingerlateqqinneqartasanngimmata tamakkua ullumikkumiit ingerlaannaq unitsinneqartariaqartut, sakkortuumik kinguneqartinneqartariaqartut. Inuillu Facebook aqqutigalugu oqallinnerat tupaallaatigaat kisianni aamma. Ilaasa taanna soormi qangali iliuuseqanngilasi. Tassuuna akerusuppunga ersineq, nalornineq, taavalu aamma soorlu kisimiissoraluni ilaa. Kisimiissorinikuuni taanna initoorujussuuvoq. Paninnguaq Heilmannilu sapiiserluni saqqummerpoq. Erseqqissaatigineqarporlu arnat qulit akornanni isumaqatigiissimallutik kinaassutsiminnik saqqummerusuttut saqqummissasut. Uanga annermik annilaanganik pigivara. Kisianni massakkut malugisinnaavara eqqartornerani, eqqartoqattaarnerani, immitsinnut tapersersoqatigiinnitsinni pisariaqartoq. Aki-Matilda Høegh-Dam, Sermitsiaq.AG-miit ilaatigut pissaaneqarniuneq pillugu Siumut siulersuisuunerinut allakkanik nassiussisimasutut pasineqarpoq. Taamatut saqqummersinneqarnermini akissuteqannginnini ima akissuteqarfigaa. Uanga angummiit taamatut aqunniarneqaqqinnianngilanga. Taamannak uanga killissakka qaangerlugit aasiit naalagaaffigineqarnianngilanga. Uanga oqaaseqarumaarpunga piareersimaguma oqaaseqarnissannut aamma uanga kisimiinnginnama arnat allat qulingiluat pineqarmata uanga imminut eqqarsaatigiinnarsinnaannginnama. Taamaammat akerusunnagu aalajangerpunga aamma taamatut siorasaarneqarusunnginnama kusanaatsumik. Siumup allaffeqarfiani kisimi taamatut pisoqannginnera arnat ukua aamma oqariartuutigaat. Ammasumik saqqummernerminni neriuutigaat arnat allat paqumisunnatik killiliisalerumaartut. Arnarpassuit allat taama misigisimagunik ersiunnaassasut oqariartuutitsinniippoq. Akuerisussaanngilarput, akuerinngilarput. Arnaavugut qulit kisimiinngilasi. Taava qanorsuarluunniit annertupput annikitsuugaluarpat misigisimasat killissamik qaangiiffigineqarluni. Suuvoq. Inuilli nikassaanertalimmik tiinganiarfigineqartarneranut tunngatillugu inuiaqatigiinni eqqarsartariaasitta allanngortinneqarnissaa piffissanngorsorineqarpoq. Uani pingaartikkakka tamakku illersorneqassanngillat massakkut. Ilumuuittumik isumaqartoqarsimappat taamaasiorneq soqutaanngitsoq, ajunngitsuusoq. Taava eqqarsartariaaseq taanna allanngortittariaqalerparput. Arnallu saqqummernerat Siumumi pissaaneqarniunermik tunngaveqanngitsoq Paninnguaq Heilmann erseqqissaavoq. Imaanngitsoq pissaaneq sakkugalugu uppititsiniaasoqartoq. Kiisamiuna ersiunnaartugut, kiisamiuna saperunnaartugut. Michael Petersen akissuteqartinniaraluaratsigu advokatiminut innersuussivoq. KNR Michael Petersenip advokatianut attaveqarpoq sulilu akissuteqarani. Qaanaami erngup imerneqannginnerani qalatsitsinissamik namminersorlutik oqartussanit innersuussipput. Qaanaami imeq misissorneqareersorlu bakteeriaqarpallaartoq uppernarsarneqarpoq. Taamaattumik namminersorlutik oqartussaniit illoqarfimmi najugalinnut innersuussutigineqarpoq imeq qalatseqqaarlugu imerneqartassasoq, illullu iluani qalanneqartinnagu atorneqassanngitsoq. Erngup bakteeriaarunneraanik aatsaat uppernarsaasoqarpat qalatsitsinissamut innersuut unitsinneqarumaarpoq. Tyrkiamit Europamut killeqarfiup nunami præsidentip tallimanngormat ammarlugu nalunaarutigereeraalu qimaasorpassuit Europamut ingerlaartut amerlipiloorput. Tamannalu pillugu EU-mi nunat ilaasortat nunanut allanut ministeri immikkut ittumik sapaatip akunnerani uani ataatsimiissasut EU-mi nunanut allanut tunngatillugu pisortap sapaammi oqaatigaa. Tyrkiamit Europamut killeqarfiit ammaatinnginnissaat EU-p Tyrkiallu isumaqatigiissutigigaluarpaat. Ammaassinerlu isumaqatigiissummik unioqqutitsinerusoq nunat arlallit isummersorput. Nualluut coronavirus tunilutuarsinnarpoq. Qallunaat sisamat maanna tunillanneqareerput. Nunarsuarlu tamakkerlugu 89.000 sinnerlugit tunillatsissimasut kisitsisit ullumikkumeersut takutippaat. Toqquteqartut aamma amerlipput. Tassami nunarsuaq tamakkerlugu coronavirusimik toqquteqartut 3000-it maanna pallereerpaat. Taakkua amerlanersaat Kinamiillutik. Aammali tunillatsissimagaluartut iluarsisulli amerlapput. Coronavirusilersimagaluartummi 45.100 sinnerlugit iluarsisimasut nalunaarsorneqarpoq. Unify Americans to defeat Una angut tassalu Pete Buttigieg USA-mi præsidentimut qinersinermi Demokraatit sassartitassaattut neriunaateqartutut niuerneqaqqaaraluartoq præsidentimut qineqqusaartussatut piukkunnartussarsiornermit tunuarluni unnuaq nalunaarpoq. So tonight, I am making the difficult Naak aalajangerneq artornaraluartoq præsidentimut qineqqusaarniarunnaarnera unnummut aalajangiuppara. Demokraatit sinnerlugit præsidentimut qinersinissamut piareersaataasumit tunuaraluarlunga Demokraatineersumit præsidenteqalernissaa sorsuutigissavara. Pete Buttigieg Demokraatit præsidentimut qinersinissamut sassartitassaattut qineqqusaarnerisa aallartinneranni angusarissaaraluarpoq. Kingullertigulli angusarissaannginnini peqqutigalugu piukkunnartussarsiornermit tunuartoq ilisimasallit naliliipput. Ulluni kingullerni issinnerujussuaq qularnanngitsumik amerlasuut malugisimassavaat. Isserujussuarnerali inuppassuit uulikulaarutigigaluaraat ilaasa atorluarpaat. Puisimmi amiinik mersortarfimmi issinnerujussua iluaqutigigamikku atorluaallutik ulappupput. Nuuk ualimut 17-it angullugit issippoq. Avannersukasiummalli anoraa ilanngullugu issinnerungaatsiarluni. Issinnerali puisit amiinik suliaqartunit maani Nuummi atorluarneqarpoq. Nuannersorujussuuvoq uagutsinni Kittanni sulisuni issilluarnera atorisuttaratsigu imatut ammerinermi taava panertiteqattaarutta ammiavut kusanassagamik nilaarlutik sissornatik taamatut qaqquarinnerullutik. Tikkiartuinnarpara. Puisillu amernik ukiuni qulini suliaqarsimasup issinnera iluarisimaarpaa. Imatut attorlugu qituttunnguusarpoq, tassa issilluartumik panertitat taamaattarput. Aajuna panereersimavoq kusanartumik, imaalillugu malugineqarsinnaavoq. Issilluarmallu puisit amiinik ukioq kingullermut sanilliullugu naammassisaqarnerussagapput. Ja, tassa januaarimili ammererujussuaqattaarluta aallartinnikuugatta. Ilimagaara amerlassasut. Puisit amii ukutulli suliat ukiumut 20-t missaanniittut Kittani nalinginnaasumik piareertaraluarpaat. Massakkut qereqqagami. Issinneruneranili naammassisassaat amerlanerungaatsiassapput. Ammimmi 40-t 50-it missaanniittut innerneqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Uku anersiliassat erroqqikkunik innigassavut. Tassa issinnera atorluarniaratsigu, issinnerani panerniassammata nilaarlutik kusanarlutik, tassa nilaarlutik qituttunnguullutik panerumaarmata. Immaqalu amerlasuut issi qatsutilaaraluaraat issikkallarnissaa ammerisut neriuutigaat. Suli issilluaqqunaqaaq suli qilaannguaq. Qialaartaraluarluta ajunngilaq, ammiavut kusanarniassapput. Ullumikkut Qanoruumi takutitassagut tamakkuupput. Nunarput tamarmi issippoq, sumiiffinnilu qanoq issitsigissanersoq erniinnannguaq silassaq saqqummiunneqarpat takusinnaavat. Unnuk naalluarisiuk.